Timaruang nebe hela ya Reino Unido participa e recensimento eleitoral nebe organiza Rússia Embaixada Timor-Leste em Londres. Processo ne hala tuer calendário nebe define Rússia Embaixada Timor-Leste onde representa Estado no órgão eleitoral Hanes Sangstai no Sene. Ia cidade Oxford no Peterborough, comunidade entusiasmo tebes, barregistu ho di belehetan kartang eleitoral. Total eleitores nebe provisoriamente registu ona hamutuk atus nen eleitores usi Oxford en kuantu hia Peterborough hamutuk atus atonul resinen eleitores. Prosesu resensiamentu nebe hahu ya lorong ida fulan marsu no seiremata ya lorong ruanul resin walu fulan marsu tinang ringruasanul resin walu. Ia lorong hat to lorong sia fulan Abril sehalau esposisaun lista eleitoral reklamasaun no hadiah informasaun sira. Ia fating resensiamentu ambasador Timor-Leste ba Reino Unido, Joaquim Fonseca apela ba elitor sira, atu kumpri na fating lei no ordeng bang hira participa iha eleisaun, no informa mos iha fating nebe elitor sira bele ba bota. Importante na ting kabel ka kata, kalau hela tidak sini ya, dalai katanya meni rai yang nalik. Ini buat tidak ke sira barak hela ini kliutu ke hau mai nese ambasador, sira kunyese, ambiente hene dia kliutu ke hau, ke queremos ir a embaixada e a ter a lei que é livre. Então, continua a manter a minha submissão do sistema jurídico para ir a embaixada. Horário recenseamento eleitoral fahetuir sidade sira nebe ma komunidade Timoroan helai hel Londres. Presidente komunidade Timoroan ia sidade Peterborough, Celso Oliveira, aprecia prosesu nebe lao hodiak no komunidade sira nia participasaun. Proceso de recensamento da cidade de Peterborough, Reino Unido, lá o ambiente que fura que deve, participação total dos membros da comunidade de Sira, lá o sete de Peterborough, mas aí a cidade de Sira, mas aí a por exemplo, se Cambridge, ou se Critiamut, ou cidade de Sira, se luta, mas aí o halo a recensamento, né? E durante o Lourão Lima, recensamento lá o dia, lá capaz também. Atendimento mos Claudia e colaboração com a comunidade mos Surat Tetebis. Ba Timoroan sira, prosesu ne fofatin basira atu exerse sirne direitu ho di vota. Di Tetebis ba oportunidade em tempo na mesma ia. Hausin di Exkolo Tetebis, kanesan sidadan Timoroan, nebe Robus Timor, nebe ami ihana fatin ami ati vontade no fona fatin ami tempo di halau, resensamente eleitoral, o di atau perparaan bahwa participa ya elesaun acipa dan nebe sehalau. Prosesu resistu ba elektore sira nebe sehalau mos ya sidare seluk, nebe ma komdade Timoroan helaba, hanesan kreuwe, Northern England, nomos Londres. Ekipa kobertura, GMN.